daamid ja härrad, poistüdrukud, teekordesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on levele iga nädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Allan. Tere. Ja Aleksandr. Tere. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 600, issi tõmmal, 363. Võib 600 ka. 666, kui sa liidad kokku need kolmed. Mm. 669. Mm-hmm. Kui sa jagad kahek, see on 600. Mm-hmm. Kui jagad pooleks kõik saated, mm-hmm. ütle, et on number 1 ja number 2. Iga tahes. Kui seda saad igal hommikul. Jaa. Sass tuli imestas, et meil on uued mikrid. Mm-hmm. See tähendab, et sa pole ammu käinud. Kuidas sul vahepeal läinud on? Väga, väga aktiivselt. Viimane kord, ma ei mäletagi, millal ma käisin. Kas see oli siis, kui ma maffiat mängisin? Vist oli vana stuudios. Mingi neli... Ei, Sass on siin ka käinud. Neli kuud tagasi võib-olla. Kohe võtsin üles. Ma olen selle aja jooksul jõudnud seda maffiat täiesti läbi teha. Mm-hmm. Ma tegin kõik peamissioonid ja kõik side-missioonid, kõik läbi. See kõik Mafia 3 siit läbi selle. Mafia 3, jah. See on veel haigem kui sinu saavutust on. Milline? No see, millest sa täna mulle kiitlesid. Aa, see on jumala lepo asi. No, see ei ole mingi asi nüüd. On küll, mida... on. Fine! See on. Fine! Ja vahepeal, tegelikult ma vahepeal... Vist olen mingid mänge mänginud, aga mul on väga pikk nimekiri täna seal meie tokis, nii et jõuan veel rääkida. Mm. Seal pärast sa võtsiki kaasa. Tuab pikk ette lugemine. 3A4. Kui ma nüüd õigesti vaatan vanu podcast, mm-hmm. siis Sass käis täpselt nädal enne seda, kui me uued mikrit saime. Kontrolli jookseks üle, aga tundub nii. Oota, millised need vanad olid siis? Need, mis... Jah, need, mis sinu siis... Jah, täpselt nädal. Mul on kogu aeg see mikker on. Mm-hmm. Ja see oli mullu september või? Kuskil seal või augusti lõpp. Mulgu september. Mulgu september. Mm-hmm. Teine september läks saad üles. See ka augustis käis salvestamas. Võt siis, noh. No nii. Joh, ID. Olid ajad. Aga mitte miski ei ole muutunud siin saate juures ikka alustame kommentaaridega. Õnneks on neid sel korral vähe. Discordis Lass ütles, kuredi Allan, norm vana oled. Allan Draakonile, soon you'll be my bitch. Jep. Võite jätta kommentaari jätkuvalt igale poole. podcast@level1.ee sinna postkasti kohe kontrollime igaks juks oli viimasel hetkel üle. Ei ole mitte midagi laekunud. Õhtulehe kommentaariumisse saab veel saata kommentaare. Kontrollime üle. Sinna ei ole mitte midagi laekunud. Discordis uh-huh. oli see Lassi kommentaar. Facebookis ei olnud midagi. Uh-huh. Aga kõik need on kohad, kuhu saab enda arvamusi jätta. Ja iganädalaselt jätab ka bot neid thumbs up. Ja. Kavaldab arvama. See on hea, me oleme jätkuvalt piisavalt positiivne saade, mm-hmm. et sellele pöidleid panna. Like! Nii on. Aga räägime videomängudest. Räägime asjadest, mis meile on meeldinud. Videomängud? Videomängud. Sassile pole ammu käinud. Tee otsa lahti. Jah. Selles mõttes, mis ma olen mänginud viimastel kuudel. Mm-hmm. No põhimõtteliselt 2 kuud tagasi, kuski ma alustasin lõppude lõpuks Red Dead Redemption 2-ga. Mm-hmm. Ja see on mind täiesti ära söönd. Mul on ju praegu mingi 82 tundi vä? Ja neljandas chapteris... Palju neid oli üldse? Chaptereid. Ma arvan mingi 5-6. Kohe vaatame. Vist, 10 ei olnud kindlasti. Mhm. No see, jah, see on siuke minu jaoks nagu relax mäng, et ma lähen sisse ja mingi 2-3 tundi lihtsalt otsin mingid, ma ei tea, kuugereid või mingid neid loomi ja nagu kütlin. Ah. Enamasti teen seda. Okei, neid loomi, ma otsin kuugereid. Meru. Täpselt siuke häält nad teevad ka kusjuures. Ja jah, nagu hullult meeldib ja väga, väga äge ja kõik on super ja ma nüüd, kuna ma sain nüüd detsembris omale Xbox Series X-i ka, siis plaan on osta esimest Red Dead Redemptionit ja proovida seda ka mängida, kui mul on teine läbi tehtud kunagi. See on hea, see on õige järjekord kronoloogiliselt. Kronoloogiliselt, jah. Aga mängituvuse poolest ma tean, et noh, teine on ikka teisel tasemel. Hei! Esimesega. Nice. Ja
jah , see on nagu üks mäng , mis mind enamasti noh , sihuke , et ära sööb , et kui mul on vaba hetk nädalavahetusel pärast tööd , siis ma lähen ja ma riding the cowboys , nagu öeldakse . mina ütlen siis 2-3 tundi I'm gonna go home and ride some cowboys kusjuures see ma veedan väga palju aega Youtube'is ja see hääl näitleja Artur Morgani hääl näitleja tema ilmselt teeb mingid nagu request'e Youtube'is , kus ta õnnitleb inimesi sünnipäeva puhul ja mingid muid asju teeb nagu selle Arturi häälega see on üliäge nagu näha ja kuulata , kuidas ta on siuke , see ei ole muidugi tema loomulik aktsent , aga ta teeb seda ülihästi nagu hääl näitleja poolest , et see oli äge . Palju sul tunde oli ? Praegu on 82 . Okei. How long to beat ütleb lihtsalt võrdluseks main story 49 , main pluss extra 79.5 ja siis completionist on 172 . okei . noh , poole peal . jah . kusjuures , kui sa salvestad oma mängu , siis ta ütleb sulle , palju sul on täismängust läbi tehtud ja mul ongi mingi 52%  . no siis , siis läheb veel aega . Läheb kindlasti . oota , aga siis sa vist veel selle põhiosani veel ei ole jõudnud , Arturi osas . seal on veel minna küll ja veel , jah ? jah . no ma tean , mis mind ootab . sa tead seda ? ma natuke tean , ma ei tea kõiki detaile . siis sind ootab vähemalt 4 chapter'it veel . okei . siis 8 oli vist neid kokku või ? Wow. Spoiler , 2 epiloogi . jah , seda ma tean . 6 chapter'it on seda nagu põhiasja . ja siis mõtled , et aa , nüüd on hea , hakkame otsi kokku tõmbama ja sa oled veel seal mingi 10 tundi . okei . see spoilerite osas , ma kuulasin ühe podcast'i ja ma tean , et sina vist kuulad ka seda Lääne Pürsi podcast'i , mis ta teeb Mike Bitheliga . ma tean seda . sa tead seda , okei , no nemad teevad seda podcast'i ja ma olen mingi aasta-kaks tagasi kuulanud nagu igat episoodist , mulle väga meeldis . üliägedad on kõik , aga siis ühel episoodil nad lihtsalt spoilerisid mulle Last of Us Part 2 . ja siis ma olin nagu , guys , mingi spoiler alert või midagi nagu kirjutada ei taha ja siis ta vastas mulle , et you should have played the game by now . Ja siis ma olin nagu , no okei , ilmselt nagu seda podcast'i ma enam kuulama ei hakka , et see on nagu siuke light , nagu sa lihtsalt vestluse käigus ütled , by the way , spoiler , nagu me just tegime . Take note , Alana . jep , et ma olen jätkuvalt enda üle uhke , et ma suutsin kõik need aastad enda jaoks varjata Last of Us'i lõppu . esimese ? jah . ja kui pikalt see oli , et see oli mingi 5 aastat või ? Sitaks , igatahes . ei , tegelikult PS3 peal ju tuli see juba välja . jaa , see tuli 2013 võib-olla , jah . selle esimese osaga , kui ma esimest korda tegin läbi PS4 peal , mingi 2017 või 2018 ja siis ma mõtlesin , et lõpp on üks ja siis ma ootasin pärast tiitreid , kas tuleb see lõpp ära nüüd või mitte või miks mul peas istus nagu , et juhtub üks asi ja siis juhtus tegelikult täiesti teine asi seal lõpus . Kuskil ilmselt mingi fake spoilerit ma sain kuskil brausides või ma ei tea kuskilt . see oli naljakas , et ma ootasin tiitrite lõpuni , et kas tuleb või mitte . tung . samas ma mõtlen , et ma ise mängisin ka niimoodi seda mängu , et ma ei teadnud lõpust ega seal juhtuvast mitte midagi . See on õige viis , kuidas mängida . siis ma ei olnud veel enda jaoks YouTube'i avastanud . No selles mõttes , et nagu sealt mingid spoilerid ja asju otsid . Vot . jätka . Noh , Red Dead Redemption on üks osa , siis kuna ma juba mainisin , et ma sain oma Xbox Series X-i , siis ühe Discordi boti abil sain tellida Itaaliast vist oma Xboxi normaalhinnaga ja see tuli nädalaga siia detsembris . ja siis , mis ma kohe tegin muidugi , tõmbasin Skate 3 sest see oli ainus skate mäng , mis ma ei ole läbi teinud ja siis ma mängisin seda , tegelikult lõppude lõpuks see mulle nii väga ei meeldi nagu esimene ja teine ja teist praegu ei saagi osta kuskilt , sest ilmselt mingid , ma ei tea , mingid need seal on litsentsi teemad litsentsi värgid jah ja nii et ma tellisin omale koopia Jaapanist läbi eBay , nii et nüüd mul on Skate 1
ja 3 läbi Game Passi ja Skate 2 on nagu plaat olemas. Joh, ei tee, mis kredi süsteemid. Fanboy. Aga ja, Skate 3 oli üks mäng, see on ka siuke chill, mis ma mängin vahel lihtsalt pärast tööd, lihtsalt lülitada ju välja. Ja noh, teine lemmik Xboxil on muidugi Forza. See on üks siis viimaste, mina olen siuke late bloomer, mina mängin mänge, kui nad on mingi 2-3 aastat juba olnud väljas, siis on kõik patchitud ja expansionid välja lastud ja nii edasi. Aga Forza on see, mis ma tahtsin nagu praegu mängida, sest see 4 mulle meeldis väga ja see oli super mäng, et testimaks seda uut telekat. OLED telekas on nüüd kodus ja suurepärane võimalus testida seda HDR-i ja Dolby, mis iganes Visionit ja Surround Soundi ja kõiki neid asju. Nii-öelda järgmise põlvkonna tehnoloogilisi saavutusi ja väga, väga mõnus on, kõik meeldib. Ja Forzast on saanud siuke minu hea tuju mäng, et vahel hommikuti, kui ärkan üles, ma vahel ärkan mingi kella 5 paiku ja ei saa enam magama jääda. Ja enamasti ma olen püüdnud nagu magama jääda, siis see nagu vehkled. Rähkled. Jah, noh, mis iganes, ma ei saa magama jääda, olen voodis nagu nii ja naa. Vähkrema. Vähkrema, just vähkrema. Ei saa olla. Ja nüüd Forzaga ma olen hakkunud nagu üles tõusma, lähen elutuppa, ma sain omale mingid Logitechi sellised juhtmevabad kõrvaklapid ka, panen need kõrva. Klarid. Oian niimoodi. Ja võtan kontrolleri kätte, siis kell 5 hommikul, see oli mingi detsember, jaanuar, veebruar, kõik need kuud. Kell 5 hommikul pimedus, minu telekas on täis võimsusel ja siis ma sõidan ja siis mängib see Horizon Pulse, see mingi, mingid positiivne muusika, siuke festivali mood ja kõik on äge ja mõnus ja siis ma olen aru saanud, et kui ma nii teen, siis mul on terve päev hea tuju, sest siuke nagu festivali kuidagi tuju tuleb ja siuke väga, väga mõnus, et see mäng on saanud ka minu jaoks siuke teraapiamänguks võib öelda, selline huvitav asi, aga ma olen, noh, ma vaatan, sinu achievementid on seal, sa oled mul sõbralistis ja sul on nagu nii palju tehtud, väga palju tehtud, ma olen lähedal nüüd sellel. Nice. Aga jah, ma ei mängi nii palju. Sa ei mäleta, mis mul tegemata ei, seal peaks pärast uurima. Sa mängisid seda liiga palju. Jaa, aga see oli hea mäng. Oli. Ikkagi level 1 aasta mäng 2021. Väga hea. Seal üks asja, mis mulle meeldis, on see, et seal on, sulle öeldakse, et seal on 51 nagu lokatsiooni on ju, locationi, tegelikult neil on rohkem. Et see on siuke pool saladus, ma ei tea, wallbreaker, et siis kui sa avastad järgmist, siis ta ütleb, et sul on 52-51 avastatud. See mulle väga meeldis, spoiler alert, I guess. Oh, väike hoiatus. Mäng on katki lihtsalt. Counter läks katki. Teid sa peks. Et Forza on, noh, veel üks mäng, mis ma olen mänginud nüüd Xboxil, oli see Psychonauts 2. Esimest ma tegin läbi nüüd elmisel aastal mingi sügisel võibolla, just ennem Xboxi saamist. Ja see mulle ka väga meeldib, aga see vajab nagu natuke rohkem aju tööd. Ja pärast tööd mul ei ole tihti peale seda nagu aju jõudu, et tegeleda selle mänguga, et see siuke veidi aeglasem, aga ka väga meeldib. Brain no work good. Easy game, please. Mõnikord on vaja. See vastab teile. Teine kord enda olge on see, et ta peale tööpäeva mõtled, et fuck, ma ei viitsi seda rollimängu mängida. Liiga palju lugemist. Antke mulle midagi lihtsalt. Jah. Doom 2. Gun go boom. Piu piu. Rääkides piu piust, veel üks mäng, mis ma olen mänginud, on BPM, Bullets per Minute. See on selline nagu rütmimäng, aga rütmitulistamismäng. Ei tea, kas on teist keegi seda proovinud. Ma just tahtsin küsida, et kas on see rütmikas. Ma olen kuulnud ainult. Ma tean sellest mängust. Rainer vist isegi tegi puhataja mängides sellest video. No vaatame kohe järgi. Selle Reinuga koos ja siis ma mõtlesin, et mäng näeb sitaks tuus välja. Aga see ei ole minu jaoks. Sest see on rütmimäng. BPM. Tegelikult, nagu ma alguses ei saanud aru, kas see on päris nagu nii tundlik rütmele, kui ma arvasin,
tegelikult nagu ei ole. Okei. Okay. Ja seal on väga see accessibility nii-öelda nupp olemas, et sa saad panna kas või väga lihtne, keskmine või nagu hardcore tundlikkus sellele rütmile. Mina mängin nagu easy peal, sest mul ei ole, noh, ma ei ole enam selles vanuses, kus ma saan nagu niimoodi hardcoreina mängida. Sul ei ole aega lihtsalt. Ei ole jõudu aega ja kõike seda. Ja easy peal on see täitsa mõnus, et lihtsalt see, noh, sa pead olema ka siuke rocki fan. Mm-hmm. Et seal on see muusika stiil on väga spetsiifiline. Kõigile võibolla istud, ta on natuke intensiivsem, aga samas ta ei ole nagu mingi AC/DC, aga ta ei ole nagu siuke Nirvana või Red Hot Chili Peppers, Nirvana ka nagu. Kas seal, minu mõelest seal oli mingi siuke metalcore või mingi siuke stiil oli seal käis taustaks, et päris siuke rits andmine oli. Ta, ja noh, iga ta, see lugu läheb edasi, mida rohkem aega läheb, ja siis kui on boss, siis ta on ka nagu evolutsioon sellest loost ja siis järgmises tasemes on juba järgmine lugu ja nii ta lähebki. Ja noh, mina ei ole mingi hardcore rocki fan, aga samas noh, mulle meeldivad, noh, Red Hot Chili Peppers näiteks mulle meeldivad ja see stiil, mis seal mängus on, see mulle ka meeldib. Ta on võibolla natuke sarnane, natuke võibolla rohkem, raskem. Natuke võibolla raskem. Ja ta ei ole üldse nii tundlik, lihtsalt see nupu vajutus, sa nagu istud ja siis ma vahel olen märgan, jalaga teen nii, siis hiirega nagu rütmis vajutad selle nupule. Mingi selle bassdrumi kardaaniga. seal ei ole nagu, noh, näiteks Xboxi peal, mis ma olen veel proovinud, on, PS4 Pro, kui ma sain, see OLED teleka, siis ma proovisin seda, kus sa see putukas oled, mis on see? Sinu üks lemmikmänge. Rütmimänge. Tamper. Mõtlesin putukas. Eks ta on jah, mingi see. See on palju veidram rütmimäng. Karabeus või mis ta oli? Midagi sinu võite. Võt see on nagu veider rütmimäng, siis seal sa pead rütmi teistmoodi tunnet. Ja. Kas sul PlayStation VR ka on? Ei. Fox okay. On ja VR-is. Oi, tamper lihtsalt. Retsokse tekitaja. Orgasmiline kogemus. Jah, orgasmiline okse. Ei, see on lihtsalt orgasmiline kogemus. ma olen seda PC peal, vist oli PC peal, oli ka VR-i tugi, minu mõelest. Seda ma tahaks isegi nagu proovida. Ma ei tea, kas PlayStation VR-ist ajaks siis 60 fps või mitte? Igastas mul hakkas sellest paha, seda ma mäletan. Ma ei tea. Mäletan, me proovisin seda esimest korda leveli kontoris, olid ajad. See oli mingi demo vist oli sellel. Oli see kuskil demo komplektis peal. Tasutu demo. Ja siis mängisin demo läbi, vaats mine pekki ossin mängu. See oli vist mingi esimene kuridi PlayStation mäng, mis ma ossin nagu digitaalt. Okei. Okay. Seda ma proovisin. Ma jõudsin seal mingi kolmanda maailma nii võimalla, teise maailma keskpaigani ja siis kuidagi vajus ära kõik, et oli liiga raske. Aga see stiil nagu meeldis, aga see BPM, see ei ole nagu keeruline rütmiliselt. Et sa lihtsalt vajutad nupu ja sa alguses, esimesed paar ranni sul tuleb nagu veidi raskelt see, aga pärast on siuke, et sa lihtsalt tuk-tuk-tuk-tuk vajutad ja sa tulistad ära ja ongi kõik. Aga see on siuke, noh, ta on roguelite vaata. Et sa pead surema ja vist mingid asjad lähevad sul läbi, sa surevad ära ja mingi asi jääb sul. Okay. Aga ma olen nüüd mingi 3-4 tundi mänginud kokku ja ma ei ole veel seda tundnud, et mul jääks midagi. Et asjad ei kogu nii kiiresti. Aga üldiselt ma soovitan. Kui siuke mindless shooting, mõtetu tulistamine, mõtlemata, siis see on siuke mõnus. Seda vist Xboxil ei olegi, see 90 PC peal. BPM bullets per minute. Ma ei kujuta ette samas, kuidas sa puldiga seda mängid. Eelmise aasta oktoobris PS4 Xbox One. Nice. Siis äkki peab kunagi sooduka ka vaatama. Mm-hmm. Ja, see oli... Siis läbi tagasi ühildusega uutel. See oli Humble Choices oli see. Eelmises kuus. Okay. Eelmise kuu üks põhimänge vist. Ja ma mõtlesin, et ma olen tahtnud seda proovida, kui see välja tuli veel mingi eelmise aasta mina edanes. Ja lihtsalt ei ole jõudnud. Nüüd
siuke väga meeldis. Mm-hmm. Nice. Ei! Välja. Hells to the yes. Aga let's talk some real shit though. Sa mõtled Chocobo GP. Why? Oh. Ma mõtlesin, et sa tahad okay. Ei taha. Ta on teada sassi mullid Final Fantasy kart racingust. No mullid ei ole pikad, sest mõttes ma olen Mario Karti fan, ma ei usu, et ma olen mingi super hea selles, aga ma olen piisavalt mänginud ja noh, Waluigi on muidugi mu lemmik, aga seda ma tahtsin proovida küll, sest kart racer ja see ei ole mingi no name, aga see on Final Fantasy nii-öelda brändiga. Ja no esimene mulje on muidugi kev. Võin öelda nii, mul oli sarnane mulje selle Bravely Default 2-ga. Mm-hmm. Kui sa alustad mängu, siis sa vaatad, kuidas need karakterid nagu on pandud sinna ekraanile, kuidas nad liiguvad, kuidas nad räägivad. Mm-hmm. Ja siis sa mõtled, et no see on mingi gümnasistide kooliprojekt. Et see ei ole võimalik, et seda on teinud nagu Square Enix on ju, kes on mingi multimiljoni firma arendab siukseid mängu, nagu mingi Final Fantasy 15 ja Tomb Raider ja kõik siuksed. Ja siis sellist mängu ta laseb välja, kus karakterid nagu lihtsalt vasakult ekraanid lendavad sulle peale, mm-hmm. siis seisavad seal ja mingi üks animatsioon, siis teine animatsioon ja siis kolmas animatsioon. Ja ongi kõik, et ma võin aru saada sellest pealaulust, mis seal põhiekraanil mängib, on ju, kus laulusõnad on lihtsalt karakterite nimed, nice. kes on mängus, ja ongi kõik. Ja põhikarakteri nimi on Racing Hero X, mis on väga originaalne ja väga äge. Ja no okei, okay, ma nagu võib-olla see mäng ei ole siis minu vanusega inimesele mõeldud juba. Võib-olla okei, okay, siis ma vaatan mängitavast, on ju. Ja üldiselt, noh, tegelikult mulle tundub, et seal on palju rohkem nii-öelda selliseid, kui Mario Kartis sul on mingid asjad, mis sa saad näiteks visata mingid pommid või banaanid on ja siis seal need, see on tehtud läbi maagia, Final Fantasy on need Blizzard, Blizzaga, Fira ja siuksed asjad ja see on seal läbi selle maagia tehtud, see on üle äge, et kuidas nad integreerisid selle ja mis mulle veel väga meeldis on muusika. Sest seal on kasutatud näiteks Final Fantasy 8 selle Man with the Machine Gun, üks mu lemmik lugusid. Final Fantasy 8 oli mu esimene Final Fantasy ja need lood on, Final Fantasy muusika on see, mis nagu motiveeris mind hakata õppima kitarri üldse mängima. Okay. Ja see Man with the Machine Gun, see on Laguna, ma ei tea, kes teist mäletab midagi Final Fantasy 8, sest seal on nagu kaks põhi lood, sul on Squall, kes on see hero with a sword, mõõg, sword gun, mõõgamees ja siis teine on nagu sõdur, kellel on nagu tulirelv. Ja siis tema põhitunnusmeloodia on see Man with the Machine Gun ja seal on see kasutud. Ja kui ma kuulsin seda, siis mul on nagu oh my god. Et see muusika on seal, et nad võtsid ikka kasutasid seda ja see tekitas kohe siukest positiivset tunnet. Kas seal tegelastest Cloud Strife ka on? Või... Jah, okay. On. Aga selle jaoks sa pead vist ostma expansion passi, mis maksab mingi, ma ei ole arvutanud liiga palju. Rahas. Too much. <palju. laughs> Ma avastasin, et mingi tasuta variant on ka sellel GT Light. Ja, et mis sa seal saad ainult kahe tegelasega sõita või? No, saad selgeks, kas see on sinu mitte. Kui ma sain koodi, siis ma ei saan seda nagu mängu tõmmata, ma pidin tõmbama GP Lite'i ja siis see Lite versioon uuenes mul ilmselt põhiversioonini. Okay. Nii et ma seda Lite'i ei jõudnudki proovida. Uh-huh. Aga ma olen kuulnud, et Square Enix, noh, kui mäng tuli välja ja siis fännid ütlesid, et mis asi see mäng üldse on, see on väga halb ja see light versioon on veel halvem, siis Square Enix ütles, et ta tahab laiendada seda lighti nii-öelda pakkumist, mis ta pakub. Seal võib olla kas nüüd või lähiajal tuleb rohkem asju üldse, mida see hirmutav. Mis saab teha. Mm-hmm. Aga üldiselt, noh, ma läksin eile vist läksin sinna mängupoodi, et vaadata, et seal, ma teadsin, et seal on näiteks see Squall
kaheksandast Final Fantasyst ka on ja siis ma ei saanud aru, kuidas ma saan seda osta, sest mul mingid kristallid olid, aga samas seal peale kristallide on, on sul mingid, mingid piletid, siis sul on veel mingid mündid ja siis vist on mingi, võibolla mingi neljas või ma ei teagi, no terve hunnik neid erinevaid valuutasid. Ja siis sa ei saa aru, mida peab kasutama, et ühe eest saab ühte osta, teise eest teist, siis ma lõpuks ei saanudki, ei konverteerida ega midagi ja ma loobusin. Üldse mingite, see mäng on buy as fuck you. Karakterite ostmisest, et ma olen mingi chapter, paar seda chapterid läbi teinud, et mul on mingi 10 karakterit, et nad kõik on, mängivad suht ühte moodi, neil on mingid oma special võimed, mis, mis on olemas, aga... Oot, seal on mingi lugu ka või? on. Ma mõtlesin, et seda küsin niisama nalja pärast. On täitsa lugu olemas. Chapteris mõtlesin, et siin on, ei ole. Sinu pea, noh, spoiler alert, sinu peamine vaenlane on Gilgamesh Final Fantasy universumist ja läbi oma nagu reisimiste sa näed ka teisi Final Fantasy maailma tegelasi näiteks. Tuleb välja, et Leviathan, kes on ookeani nii-öelda jumaldat siukses mao draakoni vormis, tegelikult ta on vana mees, kellel on naine, ka siuke veidi vana ja nad elavad koos ühes rannajärses linnas. Et see Bahamut oli vist ka siuke Guardian Force seal Final Fantasy maailmas, et siin ta on selline teismeline poiss, kes on väga kuri kõigi peale, mulle aru saamatutel põhjustel, lihtsalt nagu niimoodi on, nagu ütleb meister Jaan. Ja siis no, kõik karakterid on sellisteks ümber tehtud nagu veidi veidrateks, et nad on, sa tunned neid ära, aga nad ei ole nagu see, mis nad on Final Fantasy maailmas. Ja no, on siuksed klišee karakterid, mingi siuke horni punapea, kes on bipolaarne veits, kui ta on autos, siis tal on üks tuju, kui ta on autost välja, siis tal on teine tuju. Et... Ja küll miks? Üldiselt see mulje on siuke 30 praegu. Yeah. Kui me räägime numbritest. Aga ma plaanin mängida veel ja ma võibolla püüan läbi teha seda inimetatud lugu. Ootage, mis see nagu point on, et selle loo point, miks nad kartidega sõidavad? Aha, et lihtsalt sõidavad. Ok. Et kui sa seal vist alguses oli nii, et sina oled muugel, on ju, siuke mingi väike armas valge peaga suur kassi sarnane. Need jubinad. Olend ja sind mingi jumal või keegi transformeerib sind Racing Hero X-i. Ja nüüd sa oled maailma kõige kiirem sõitja, mis iganes. Ja siis tuleb teine muugle ja ütleb, et oh, kui ma sõidan kiiremini kui sina, siis see jumal annab mulle soovi, mis iganes ma tahan. Jumal andestab kõik mu patud. Ja nüüd nagu sa reisid ümber maailma, koht nagu näed erinevaid inimesi, viid neid kokku oma gruppi ja siis kõik tahavad saada seda nüüd, võita seda mängu ja saada seda soovi jumalalt. Saada seda soovi jumalalt siis endale. Et see on siuke story. Isegu pask plot. Jah, võib ka nii öelda. See on viisakalt öeldud. Siuke 30. Jah. Aga pika jutu lõpetuseks, teate, mis ei ole 30 või? No. Mario Kart 8 DLC, mida meie Allaniga oleme mänginud. Ja. See on ikka tunduvalt parem. Jah, kusjuures ma vaatsin isegi Nintendo Life'i nagu siuks esmamulja ka ära, sest nad tegid üsna nagu maha neid radu, samas ma ei saa aru miks. Sest need ei ole visuaalselt nii põnevad, kui on Mario Kart 8 senised originaalrajad eriti. I guess. Ma ei tea, mina ei kurda. Ei, ma ka ei kurda. Mulle meeldis eriti see
teises GP-s oli see mingi Jaapani map oli. See oli see mingi... Ninja Loss, loss ja, või? Jah, just. Loss, tas. Loss. Loss, Ninja Loss, Ninja Loss. Just. Et mis iganes selle päris nimi oli? Jah, see oli päris tõus, mulle see meeldis. Mm. Ja siis Pariis muidugi ka absoluutselt. Jah, üllataval kombel mulle meeldis ka mõlemad... Oota, mis on siis Booster Pack Expansion Pass või? Kokku tuleb siis... Issand, juba kui palju. 6 või 8 vist veel või? Midagi sinna kanti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Praegu end osa neist. Tulevad siis siia jupi kaupa välja. Jah, 2 kappi on praegu. Ja siis tuleb, kokku tuleb sama palju kui originaal Deluxis on. Ja siis seal on erinevad rajad nagu ikka kõikidest vanematest mängudest, siis nad on sellest mobiilimängust Mario Kart Tourist ka hakanud portima. Ja. Väidetavalt on kõik need rajad Tourist portitud. Eks siis need on enne sinna pandud. Ma ei tea. Vist. Ühesõnaga vahet ei ole. Need on lõbused. Need on lõbused, välja arvatud üks kaart oli see Mushroomi, see 3DS-i mingi kaart või mis ta oli. See oli esimeses... selles GPS minu mõelest oli see või? Mingi 3DS-i rada oli seal. Mäleta, seal oli see Pariis. Pariis ja Pariisist järgmine oligi see. See pisikene, see kordi... Jaa, see üli lühikene... Ringrada. See ei olnud minu mõelest nii hull. Oli lühike igav. Minu arust see Nintendo 64, see kaevandus oma, see on nagu selle kapi kõige nõrgem. Aivud see. See mingi pilv, see Cloud Garden, see oli ka fucking tuus. See oli mõnus, jah. See oli selline mõnus kiire ja tempokas. See oli selline, et kus ma sain aru, et nagu... Ma ei tea, osade kaartide peal on see, et see 100 või 150... kuubikud nagu kart on, see on tipa liiga võimas võibolla isegi, et sa ei saa nagu nautida seda sõitu nii palju. Ai, need on jumala lebad. 2 sotti on siis, kui sa hakkad mõtlema, oi blinn, siin peab natukene hoogu maha võtma, ei tohi vist igalt poolt kuridi trikke teha ja driftida ja boostida, et siin nagu muidu lendad kuskile äärde kinni. See on päris rets. Aga ei, üldiselt vist esimene asi, mis nagu minu jaoks õigustab seda expansion passi online'i oma. Mina ostsin DLC eraldi. Ma jätkuvalt ei toeta seda kuridi expansion packi. Mina isiklikult ei toeta. Tarmo toetab mind. Aga no ütleme niimoodi, et kui nagu peaks olema see, et siis ma ütleks, et see on asi nagu, miks võibolla võtta, aga samas ma arvan, et see expansion vist on piisavalt odav. Tõmmi 25 eurot see, nii et see on... Ja, siis pigem osta see eraldi. Vägagi sõike tervitatav hind. Sest sa saad ju vist selle 25 eurot seest ju kõik need. Jah, terve selle passi. Kõik need, jumal teab mitu rada ja mitu kappi. Sest expansion passi eest sa maksad iga aastaselt ikkagi lõpuks palju rohkem kui... Enam vähem, jah. Palju see suurem online expansion pass nüüd on 35? 45, 50. Sinna kõinte, jah. Natukene ikka liiga palju. Jah, et selles suhtes, et see tavaline online, see vist oli aastali vist 20 euri, või? Et see on nagu... talutav, aga kui sa tahad täiesti nagu lambiste Nintendo 64 mängude eest, siis sega Genesis mängude eest ja Animal Crossing ja siis nüüd see Mario Kardi DLC-id tahad jah, seal mingi 50-60 eurot see aastas, et see on natukene rõve. Pigem ei. Ja, et see on veel see, et sa ei saa ju ise valida ka, sa pead nagu kogu selle passi ostma. Et ma ei tea. 12 kappi tuleb kokku. Mis on siis igas kapis on 4 rada, nii et ritsilt. 5 on. 4. On 4. 4 on. Okei. Miks ma mäletan 5? Ma ei tea, miks sa mäletad, et 5 on. 4 on alatult. Okei. Selge. Aga kas neid Zelda uusi, see Zelda tuli ju Majora's Mask on ju siin expansion passi ka. 64 maja. Ja, kas seda saab eraldi ka osta või see on ainult? Ei, ainult on. Need on ainult seal passis, jah. Genius, genius move. Ma arvan, et see, mis ta oli Dolphini emulaator, aitab siin sellest välja.
Ootan oma Steam Deck e-maili praegu. Nii et. Seda enam sisse läheb. tasuta selles mõttes Nintendo Switchi osa ka olemas. Jah, aga Mario Kart 8 DLC üle pikka aja panin enda Switchi tööle ja mängisin päris pikalt seda. Ma ei tea, mul on kogu aeg Switch. Mm-hmm. Räägi, mis sa veel oled mänginud sellel siis. Oh. Lõpetasin Xenoblade Chronicles 2 ja jätkasin selle eellooga Xenoblade Chronicles 2 torna mingi Golden Country või mis ta oli see? Torna the Golden Country, jah. Et alguses nagu tundus, et veidi on raske minna nagu järjest edasi, et noh, kuna mul kulus Xenoblade 2 alla 65 tundi või isegi veidi rohkem, et siis mõtlesin, et fuck, nüüd veel mingi 40 tundi seda prequeli mängida, aga selgus, et see on 17 tundi kõigest. Ja, completionist aga, siis on 38. No jah, et siis kui sa tahad kõik teha, aga ei viitsi. Aga ühesõnaga ta on eellugu siis sellele Xenoblade 2 ja seal on nagu väga palju mängumehaanikas on nagu toodud siukseid parandatud võitlusmehaanikaid ja asju nagu sisse, et mis nagu oleks võinud olla ka selles nii-öelda tavamängus siis. Aga üldiselt jah, ei, lugu on väga, väga lahe ja tahaks kindlasti lõpetada selle mingi hetk. Soovitan jätkuvalt seda Xenoblade ette võtta, Sten, vaatan sinu otsa. Kus see aeg võetakse too? Ära mängi Fortnite. Ei. Või ära mängi Elden Ring. Ei saa veel, vara veel. Sinu nimekirjas on üks asi veel. Sul on ka. Ja. See sama mäng. Ei ole, ma võtsin maa selle. Miks? Sest ma ei jõudnud selle nii veel. Okei. Okay. Mm-hmm. Tunicut proovisin. Game Passis siis. See on siis rebasega Zelda koopia põhimõtteliselt. Aga samas mängumehaanika kohati meenutab väga, väga soulsiga. Et ta on üsna siuke, ta ei ole nagu kõige raskem, aga kõige lihtsam ka ei ole. Et põhimõtteliselt visatakse siin mängu, otsest nagu mingit tugevat lugu sulle ette ei anta ja siis peadki hakkama seal maailmas ringi käima, pead enda relva ja kilbi leidma. Esimeks relvaks on puutoigas. Ja siis tuijad seal ringi ja tapad neid koletisi asju ja saad igast muud nänni sealt. Siuke väga ilus ja väga mõnusa soundtrackiga mäng on. Kindlasti kui Game Pass on olemas, siis soovitan ära proovida. On kavas. Ma olen nagu seda mängisin seda demo ka. Ma olen rääkinud selles saates. Kontrollin üle, mis saades oli, aga siis ta tundus tõesti siuke tore. Ei, ta on väga tore mäng. Et mingi hetk, kui ma nüüd vaimselt suudan ennast lülitada ümber Xboxi peale, siis ma mängiks seda edasi hea meelega. Aga kas te olete Death Story proovinud? See on see, kus sa oled see vares. Jaa, natukene, aga ma ei viitsinud väga. Vist ei ole. See on see, mis ma mängin. Kui ma nägin tunikid, siis minu jaoks need on nagu kaks väga sarnast mängu. Sest see on ka täpselt samamoodi isomeetriline vaade ülevalt ja sa oled see üksik karakter, kes jookseb ringi ja siis peksab vaenlasi ja lahendab mõistatusi. Aga kas, nagu minu küsimus on, kas nad on sarnased või nad on pigem nagu mitte? Ei oska vastata. Veitsäkki? No üldiselt siuksid sarnaseid mänge on ju tegelikult väga palju tehtud. Aga lihtsalt see Tunic kuidagi on nagu eriti atmosfääriline. Ja, et ta on nagu üsna atmosfääri poolest jah, on üsna sama, mis on mis iganes need esimesed Zeldad olid. Death Story on vist rohkem lugu. Ja. Jah, ei ole praktiselt vist. No kindlasti seal mingi hetk koorub see lugu välja, aga esialgu pigem on see, et mõtle ise. See on selle aasta tundub siuke temaatika, et mõtle lugu... Mõtle oma peaga. Mõtle oma lugu ise välja nagu hashtag Elden Ring ja nüüd on Tunic ja... No Elden Ringis... Ole enda loo peakangel.
jah , Elden Ringis tegelikult nagu mingi lugu on , aga üldiselt jah , pigem on see , et sa saad ikkagi nagu selle loo enda jaoks ise mõtestada mm-hmm. Enne veel , kui ma Elden Ringi juurde jõuan siis Allan mainis , et ma peaksin lõpetama Fortnite'i mängimise kahjuks ei saa seda teha , sellepärast et Fortnite chapter 3-s on alanud uus hooaeg järjekorranumbriga 2 ja Fortnite on tundmatuseni muutunud, seal ei saa praegu ehitada küll aga saab selle sprintida natuke aega wow. See on see nii-öelda võimendatud parkuuri lisavõimalused, mis nad lisasid siin. Ja sa saad üle asjade ronida vist okay. kuskil peale et siuke natukene värskust jälle mina nagu sellest ehitamisest väga puudust ei tunne, et ma nagu kunagi ei olnud selline, kes oleks seal lõpus mingit torne valmis ehitanud ja pigem nagu minu taktika oli see, et kogud neid kuredi ma mis iganes need kuredi tuleputukad on ja siis loobid neid seal lõpus kuridi tornide pihta ja 9 juhul 10 vennad ehitavad ikkagi puiduga ja siis see läheb lihtsalt up in flames millised mehaanikad ja, aga hästi vaikselt oli see oho algus tavaliselt on ikka mingid suured sündmused ja värgid ja see kord ma eeldan, et sõjad, et see natukene kuridi lükati vaiba alla, sellepärast, et see narratiiv oli seal ka siuke väga sõjakeskne, see on mingi okay. kaks suurt forssi tulid kokku selles nii-öelda selles story traileris ja kõmmutasid seal üksteise pihta, et juu siis Epic nägi ka, et võibolla, lihtsalt ei, lagu, let's push this one out ja teeme kiirelt aga samas nad ju selles mõttes kiirelt tegid vastukaaluks siukse lükke, et teat perioodiks panid kehtima asjal, et müügitulud lähevad Ukraina toetuseks praegu nad viimalt oli vist mingi 50 miljonit kokku kogutud ja see oli mingi paar päeva midagi siukest wow. need on nagu, et retsid rahad, mis seal mängus läbi käivad muidugi tõenäoliselt on see võimendatud ka selle poolest, et inimesed nagu taotuslikult ostavad sealt asju aga. See on siis põhimõtteliselt see, kui sa omale selle mingi skinni pakki ostad endale neid kuridi viibakse jah, täpselt viibaksid mõtlesin, mis kuridi valuuta neil nimi oli Fortnite coin ma ei mängi seda mängu, isegi mina tean ma tean, milline see välja näeb ja nüüd kui sa ütled, siis tõesti seal on veeb täht peal nii et it makes sense indeed jah, 100 tundi PS5 peal vaatsin näites on nüüd kokku mängitud Fortnite'i PS5 peal? Jah kasutad konsooli õigesti? Jah, ma eelmisel suvel hakkasin mängima, ma mõtlesin, et kredi siin on mingid graafilised uuendused hakkan prooviks ja siis kuidagi klikkis ja siis alates sealt on nagu mängitud seda jah. Kui Gran Turismo 7 serverid on maas, siis saab Fortnite mängida PS5. Seda ka, sellest me räägime kogu varsti. Gran Turismo mingi 8 tundi äkki võibolla 10 maks ma näen seda entusiasmi siinas. Ei, ta on tore, aga ta ei ole nagu mingi siuke, et fuck you no. Ta on lihtsalt siuke mõnus chill vahelduseks. Mario Karti paneksid rohkem aega, eks? Jah lebolt. Õige. Lebolt. See on õige vastus. See on natuke emotsionaalsem mäng, aga mängiks seda pigem, jah. Ja viimane asi siis Elden Ring, klassikalised Elden Ringi minutid. Ja seda mängin. Jah, kaugel sa oled? Ma möllan akadeemias jätkuvalt. Jah, ma olen nüüd sealt ära tulnud. Mul on teoreetiliselt on nii Stormveilis kui seal akadeemias asju, mida ma saaksin veel teha ala mingid kredi kõik asjad läbi käia aga ma vist ei viitsi nagu nii ma ei viitsi nagu nii põhjalik olla et teed kõik alad mingi 100% peal ära ma selle, mis on lõuna liigma selle vist tegin ära aga ülejäänud on sellised, et igalt poolt on mingi siit sealt natukene näpuga puudu okei nagu ei näe, et see oleks mingi koostuslik aga viimati ma avastasin seal kaelides natuke ringi leidsin mingid uusi kohti mida ma polnud varem näinud ja, see on ritsala on see lihtsalt ja siis nüüd ma valmistun ennast mentaalselt ette
kõigepealt on vaja üks boss maha võtta Kaelidis ja siis minna sinna kuretima Ljurnia ülesse vasakule nurka, kus on see kuredi mõis ja seal möllama hakata. Skip. Seal, kus on need käed. Need näevad suht rõvedad välja. Ega need bossid üldiselt üldse head välja ei näe selles mõttes. Ilutusvõistlusele ma neid ei saadaks. Ja nüüd ma olen avastanud Elden Ringis veel ühe uue taseme läbi mille seda mängu jutumärkides nautida, selleks on HD Taneli läbimängimine ja minu arust see on nii fantastiline trainwreck, et seda on nagu lust vaadata, sest Tanel on miski pärast pähe võtnud sellise mantra, et säärast rollimängu on õige mängida ainult ühte viisi. Eks siis sul on suur aeglane kahe käe mõõk. Sa paned enda punkte täiesti willy-nilly kuskile statsidesse ja mäng on selles süüdi, kui sa surma saad. Ah. Ja see on nii fantastiline. Ja siis igakord ta on paljude bosside juures mingi tunde ja tunde ja siis vaatad, kuidas ta seal kuriti närvitseb ja ropendab ja räuskab ja siis samal ajal sõimab kõiki, kes kasutavad maagiat, kasutavad neid sammoneid, kasutavad kilpi, kasutavad vibu, ükskõik, mis ei ole nagu see, mida tema kasutab. No ma kasutan ka kahe käemõõka, aga selles suhtes on teadlik valik ja on raskem tõesti see teinekord nagu, sest noh, mõõki kaitse nii palju siin kui kilp, aga samas on põnevam mängida ja see bossi maha võtmine on emotsionaalselt mõnusam. Ma arvan, et see on täiesti nii iga mängi enda esi. Siis näiteks aala see, et kui sa kasutad maagiat versus kui sa kasutad mingit juh, mingit kuredi aalasega mõõka, et et igal asjal on enda head ja negatiivsed küll, et kui sa mingi maagia vend oled, siis sa topid ju seda kõike muid stats välja arvatud stamina ja need elud ja siis sa oled väga haavatav, aga kuidagi see ei mahu mehele pähe. Ma ei ole ise viitsinud veel vaadata, sest ma kardan, et ma saan sealt lihtsalt ajukahjustuse. Jah. See on Taneli esimene Soulsi mäng, seega natukene saab andestada, aga ta kuidagi üldse ei taha mängida seda kui Elden Ringi, ta tahab mängida seda kui Dark Soulsi, eks siis ta ei kasuta seda avatud maailma kontseptsiooni absoluutselt ära, et kui sa jääd kuskile kinni ja toppama, siis sa lähed kuskile mujal avastama ja natukene leveldad ennast üles, ei ta lased lihtsalt auru välja lihtsalt natukene nagu rahuned maha ja siis tuled järgmine kord mingi värskama pilgu, kui ta lihtsalt jookseb peaga vastu seina, mingi 5 tundi kuredi nühib ühte bossi aala sellises stiilis. No kurat, ma ei tea, ma ei ole ka nüüd teab, mis hea mängi seal, aga nagu mingi, noh, ütleme, et siuke maksimaalselt võibolla 15-16 korraga proovimisega saab ikkagi nagu bossist jagu ja noh, ma ei tea, no vaata, nagu ma sulle kirjeldasin, et see punane hunt ajas närvi, eks? No siis oligi see 2 korda ei saanud jagu, 3. kord läks ka veel ebaannaks, aga siis ma sain pihta, kuidas ta see nagu muster toimib ja kuidas ma pean tema eest ära rollima ja siis lihtsalt lahmisin ta teise ilma. Ja kasuks tuleb ka see, kui sa loed asjade informatsiooni, mida Tanel ei tee tihti lugu. Sa mõtled, mis informatsiooni? Üldiselt nagu enda esemete ja värkid, et saada teada, mis kuridi nende boonused ja värgid on. Tal on mingi hästi spetsiifiline nagu siuke pimedus, et on, ma olen näinud, kuidas ta loeb, noh, sul on rüül, vaata kõik need kuridi erinevad punktid, et mida sa kaitseb, mida mitte, nagu neid hästi spetsiifiliselt loeb ja siis kui ta võtab mingi, avastab mingi itemi maailmast, mis sit see on, kunagi ei lähe menüüs, et lugeda, mis asi see tegelikult on. No, ega ta ei ole enda taiplikusega kunagi hiilanud. Ja siis värskelt vist, oota, saate salvestamise päeval tuli vist episood 21 välja. Kaugelt üldse on seal?
Seda on raske defineerida. Ma mõtlen, et selles suhtes, kas ta selle Margiti või Kodriku on ikka maas. Jah, jah, jah. Stormveilist on ta läbi, ta on Redmain Castle'is on tuubelbossi nühkinud mingi terve igavik. Võtta, tuubelboss. See on Kaelidis. See, okei, okay. Ja seal see ma lossis, ei ole veel sama. Akadeemias seda ei ole läinud, tõllardab mööda muid kohti ja teeb ka 100% peale nii-öelda, aga ei seal all vist, aga ta ei teinud seda läbi seal esimeses maaluses kui alas. Igatahes ta on mingi 50-60 tundi mänginud, ta ei ole siia maani ühtegi korda koopas laternat põlema pannud, mis tähendab, et tema gameplay osa selles on täiesti pimeduses, lihtsalt kredi müttab ja avastab mingi mõõgaga kredi vendusid. Seal on isegi mingi kivikesed või asjad, mis sa saad endale panna, et nagu pimeduses oleks rohkem seda valgust. Ja siis jätkuvalt sul on tõrvik olemas. Ei, see on ikka, ta kasutas seda, tõrvikut kasutas ühe korra relvana. Ja sa vaatas, et see on päris kiire. Ja vahetas tagasi. Mm-hmm. Okei. Okay. Igates see on huvitav. See on nagu selline hästi huvitav pilguheit maailma või nagu inimese maailma, kes ei ole kunagi soolise mängudega tutvust teinud varem. Mm-hmm. Ja kuidas juba esimesest hetkest peale tekib seal mingi selline snobism või eliidi tunnetus. Mm-hmm. Pro-gamer. Mm-hmm, pro-gamer. Jah, igates. Ma ütleks, et isegi Elden Ringis kohat on mõni siuke suvatõll on palju tugevam kui bossid üldiselt. Mm. Ma arvan, see on see ka, et sa lähed, see on, sa oled nagu eelnevalt häälestanud, et see on mingi kuriti siuke pisikese dungeoni lõppu boss, et kui raskes ikka olla saab ja siis lihtsalt lappad seal. See, vaata, akadeemias on need mingid liikuvad matrioskad, kellel on need kirveid loopivad. Need on need kredi pikkade kettid otsas. Mine pekki lihtsalt see tüüpa nii närvi mind. Kas, oota, minu eest need olid Iron Virginid või midagi siukest? Midagi, Iron Maidenid või midagi. Iron Maiden. No selles suhtes tal see nagu kõhu osa, ta tõmbab endale ju sinna kõhu sisse, siis ta hakkab seal sulle midagi tegema. Siis, mm-hmm. Ja. On Virginid, jah. On, jah. Jep. Üsna virginid on tõesti. Suhteliselt virginid. Sellepärast nii himustavalt sind enda poole tõmbavadki. Mm-hmm. Need olid mängud sel nädalal. Ja. Järgmisel nädalal uued. Sel korral ei hakka edetabelisse paneme, neid on nii palju. Jääkski siia. Aga lihtsalt, kui on mõni number, mida te kaasa võtate, siis Chocobo GP30. Enne meil, kui me uudest juurde liigume, siis läveli YouTube'is on selline kena tore nupuke nagu Join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu mustale saatele ja nüüd on sellele suurepärasele nimekirjale lisandunud ka võimalus livestreami all kasutada YouTube'is eksklusiivsed emojisid meie lõustadega. Discordis tuttavad emojid. mingi 5-6 tükki on neid seal. Ja vist saab videot olla ka kommenteerides kasutada neid. Peate proovima. Igatahes järgnevad inimesed saavad seda teha. Kadri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja X, Rasmus, Andres, Örü, Rein, Donisium ja Juss. Aitäh teile. Aitäh. Ja aitäh Henri, kes meile YouTube'i sisukordi loob. level1.ee, sealt võite leida Andri pikema artikli Eesti arvutimängu Office Management 101 kohta. Selline asi on vahepeal varajases ligipääsus ilmunud
ja youtube.com/level1ee. Seal samuti on Office Management 101 teemas. Andri tegi ühe pikema striimi. Saate seda järgi vaadata, saate teada, mida see mäng endast kujutab. Lisaks on Andri väga tegus olnud vahepeal. Powerwash Simulatorit mängisid nad Sandriga ja siis Siimu ja Sandriga koos mängisid nad ka Ready or Not'i, mis on siis põmst nagu SWAT-i mängud. See ka on early access vist veel praegu. Ja tavapärane video ka saate salvestamise õhtul poole tunni pärast esilinastus. WWE 2K22 on nüüd täiesti avalik, vaadatav. Minge vaadake, kuidas me Andriga kakleme ja, ja vaadake, kes võidab. Ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad Kirby and the Forgotten Land Switchi peal. Senised arustased on olnud väga kiitvad. Ghostwire Tokyo PC ja PlayStation 5 peal. Senised arustased on olnud kesised. Üle keskmise pisut. Aga nagu sellised vastakad osalised. Tiny Tina's Wonderlands PC, PlayStationid ja Xboxid. Kõik see 25. märtsil. Nightmare Reaper PC peal 28. märtsil, Ikai PC, PlayStationid, Switch, Abermore PC, Crusader Kings, PlayStation 5, Xbox Series konsoolid, see kõik 29. märts. Death Stranding Director's Cut PC peal, Uragun Steam Early Access PC peal, Agent Intercept PC, vabandust, PlayStation 4, PlayStation 5, Xboxid, Switch, 30. märtsil kõik see, ning 31. märtsil Weird West PC, PlayStationil, Xbox One, Koromon PC ja Switch, Fix Fox PC ja Glitch Hikers The Spaces Between PC. Jeesus Kristus, hästi palju mänge. Uudised! Mis on kõige suurem uudis? The Witcher 4. Yes. Kas on, on või siis noh, uus The Witcher lihtsalt. Ja. Aga 4 on nii-öelda selline hea koodnimetus meie jaoks. Uh-huh. Või noh, kõigi jaoks. Sest kolm tükki on juba eelnevalt ees. Ega pikka juttu ei olegi, CD Projekt Red rääkis, et teeb, rääkis, et hülgab enda praeguse, mis see, Red Engine'i või, kuhu nad on enda senised mängud ehitanud, selle asemel kasutatakse Unreal 5, aga see koostöö Epic Games'iga sinna paika jääb, ei ole mingit eksklusiivsust kuskil platformil, kuskil PC launcheris, kui see kunagi ilmub, siis ilmub igale poole. Okei. Okay. That's it. Aga spekuleerime. Spekuleerime. Mis see siis see Witcheri kool on, mida näidatakse? Mina ei mäleta midagi Witcherist. Ah, okei. Okay. Ma arvan, et esimese isiku vaates Witcher, nagu Cyberpunk. Sa saad vahetada nagu Skyrimis. Jah. Ja siis on ei, tegelikult awkward. Ilma naidata ma arvan, et tuleb ikka kolmanda isiku vaates see mäng. See pilt, mis nas postistasid, see on, kui me eksis, siis see on Ilvese kool, Lynx. Okay. School of the Lynx. Ja kui uskuda neid fänne või noh, kuskilt nad said seda infot, et see on pärast Wild Hunti ja siis kas see oli Eskel või Lambert või keegi neist karakteritest on üks asutajatest sellel koolil, et võibolla tuleb nii-öelda taas sünd mingil moel või siis nagu Red Dead esimene, kus kõik nagu viimased nii-öelda cowboyd / viimased Witcherid on maailmas ja siis kõik surevad välja nii-öelda. Et mulle tundub, et see on kaks varianti. Ma arvan, et see custom character on peategelane, saad ise luua. See oleks äge. Et Siri ei oleks, kuigi kui tuli see kolmas Witcher välja ja kõik need lisad, siis kõik arvasid, et nüüd Siri on järgmiste mängude peategelane kindlasti, aga suurud näusega on custom character. Tüngvärdjad! Jokes on you! Tegelikult on Henry Cavill. Kuigi suur tõenäosus, ma arvan, et see on mingi 95% tõenäosus, sest Henry Cavill on ka seal mängus. Mingi
ma ei tea, kas või sellise looper. Pisikese kõrval tegelase nagu Kojima oli Cyberpunkis. Lihtsalt istub kuskil hotellis, vaata seal, räägib tüdrukutega juttu. Sellises stiilis. See oleks äge. Geralt kuskil lõbumajas. mingi katsiin, kus ta Toussaintis astute läbi tema majakese nagu majakesest läbi ja ütlete tere ja... Ei, see on mingi selline tüng, et sa näed selja tagant ja vaatad, oh, Geralt lähed patsutama ja skeerab ümber ja Henry Cavill, ah, sorry, ma mõtlesin, et sa olid keegi teine. See oleks äge. See põhimõtteliselt see tsenaarium kirjutab ennast ise. Ja viimane minu poolt kommentaar selle nõiduri osas on see, et see nad loobuvad oma Red Engineist ja paljud, noh, Twitteris on vähemalt fännid ei ole rahul sellega, miks te kõik ehitasite seda mootorit on ju ja nüüd lähete Unreal Engine'i peale, aga olukord on see, et kui sul on oma custom mootor, nagu näiteks on Frostbite Electronic Artsil ka, siis sul on väga raske leida inimesi, kes oskavad sellel koodida. Ja kui sa võtad tööle inimese, siis sa pead põhimõtteliselt talle nullist õpetama, noh, mingi tuut keelt või nagu skillseti, kuidas seda mootorit kasutada. Kui sa võtad Unreal Engine 5, siis see on nagu ligipääsetav kõigile. Nii palju firmasid töötavad sellega, siis neil on palju, palju, palju lihtsam otsida inimesi üles, et nagu skeelida seda tiimi ja kasvatada talenti. Saab kiiremini. Ja, et võibolla ei pea enam 8 aastat ootama, et järgmine Witcher tuleks, et... 7! Parem kui 8. Võt siis, millal see ilmub kunagi tulevikus? When it's ready. Ja siis teevad seda Cyberpunki multiplayerit ka jätkuvalt, sest kõik ootavad ja soovivad seda. Oi jah, muidugi. Asjad, mida paljud inimesed ei oota ega soovi, on see, et Gran Turismo on always online, mis tähendab seda, et kui on serveri hooldused, mis kestavad poolteist päeva, siis ei ole sul sittagi teha. Ja suhteliselt iljuti selline asi leidis aset. Lisaks siis sellele ka arendajad timmisid natuke enda progressioonisüsteem, mis tähendab, et teenid vähem raha, mis nagu see grind kestab kauem ja kõige selle tulemusena on Gran Turismo 7 saanud metakriitiku kasutajate jaoks vähemalt kõige kehvema hindega PlayStation mäng läbi ajalo. No see on selles, et ma saan aru, kus see viha tuleb. Sest see mäng on kogu aeg olnud ju ikkagi nii-öelda single player mäng. Sportsiga vist oli jah see... Sports oli jah, aga Olvis Online. Jah, aga see vist oligi selle mõttega ka. Ja viis on vist digimüügist kadunud. Okei. Aga muidu sports oli mõeldudki ju vist rohkem suunitletud nagu multiplayeri peale. See oli mingi siuke e-sporti suunitlusega rohkem tõesti. No just, et aga nagu jah. Selles suhtes jah, ma saan täiesti nagu aru, et kui sa ei saa põhimõtteliselt, mis ta siis oli 36 tundi, et oli offline'is, et siis natukene nüri, et sa oled ostnud omale 70 või 80 euroga uue mängu, mida sa ei saa mängida. Ja need offline võimalused ei ole eriti head. GT7-mel sa saad mingi paari üksikut reisi teha single playeris ja siis on eraldi veel see Music Rally mängu laad, kus on sul 6 erinevat nii-öelda lugu / rada, aga kuna see on offline'is, siis ta ei salvesta kunagi sinu nii-öelda neid rekordeid, mis on ka nagu veitslamp. Just. Aga kas GT7 on siis mingi sisse ehitatud online komponent ka, mis on kasulik mängijale? Või noh, mingi mängulaad? Põhjus, miks GT7 on always online, on see, et keegi ei nii-öelda petaks enda rekorditega põhimõtteliselt. Mis on täiesti lamp. Mis on suhteliselt lamp, jah. Et siukest, et sa mingi sõpradega saad siin sõita või... No see ingliskeeles oli öeldud, et sa ei saaks põhimõtteliselt nagu
kuidas see oli, et manipuleerida oma save game. Ja ega seal väga muud põhjust tõesti ei ole antud. Ja ega mingit sellest hüve ei ole, et see Always Online oleks muus osas. Ja siis kui seda grindi värki kommenteeriti, siis keegi arendatest ütles, et jah, et me lihtsalt tahtsime, et sa tunneksid uhkust enda saavutustele, ehk siis aala, kui sa hästi palju pikalt grindid, siis ostad selle auto, mida sa oled kogu aeg tahtnud, siis sa mõtled, et fuck yes, ala, et tapad Elden Ringis selle kuridi suure bossi ära lõpuks. Aga jah, täpselt samamoodi nagu seal kuridi Star Wars Battlefront 2 oli, et jah, kasutasid täpselt sama kuridi ettekäänet. Nii loll. Ja no nagu päris elus, et sa ei saagi oma autot endale lubada. Mis sa siis mängid, noh, mängu? Mis mängid? Come on, mees! Tõmme normiks! Joh, haidi! Ja sellest on kahju, sest tegelikult Gran Turismo 7 on väga hea mäng. See fotomood. Nagu ma olen aru saanud, ma ei ole mänginud, aga nii palju kui ma olen aru saanud, siis see on üli äge ja rohkem mänge võiksid seda fotomoodi endale nagu teha. Saad mingi, see on mingi, see on selline võimalus lisaks siis rajal fildistamisele, et sa saad valida mingi siukse varasema foto ja siis paned lihtsalt auto peale sinna, seitid seda igat pidi ja timid. Automaatselt nagu teeb nii, et auto sulanduks sinna ka, et no see näeb väga, väga siuke naturaalne välja, nagu see visuaalne külg on muljetavaldav küll, jah. Selle kohta saab alati öelda see, mis GT7 ka juhtus, et fuck DRM. Jah, põmst. Eks ta ole? Liigume edasi. Eelmisel nädalal rääkisime üleeelmise nädala State of Playst. Sel nädalal räägime eelmise nädala State of Playst. Siin nädal oli jälle midagi. Oli küll Harry Potteri State of Play. Eks siis Hogwarts Legacy. Ja see nägi actually cool välja. Jah. Ei vaatanud. Põhimõtteliselt see on mingi, ma ei tea, mingi 100 aastat enne Harry Potteri sündmuseid ja siis saad luua custom karakteri, oled Hogwartsi õpilane ja see põhimõtteliselt see on pulli Harry Potter. Ja see on pulli single player, seal ei ole mikrotransaktsioneid, seal ei ole mitte midagi. Et see, kui mina näe seda... See juba tegelikult on ikka always online. No see vahet ei ole, et kui mind ei sunnita mingi otsida inimesi, kellega ma saaks mingi korra nädalas parimal juhul seda mängida, et ma saan nagu omas tempos seda mängida, siis see minu jaoks on ülioluline. Ja me just mingi 2 kuud tagasi me vaatsime kõik Harry Potterid läbi ja eelmisel nädalal me vaatsime kõik Fantastic Beasts ära. Peaks ka vaatama neid, ma pole siia uurinud. Uus osa tuleb. 8. aprill tuleb see 3. osa Secrets of Dumbledore. No, mind nagu, ma ei ole lugend raamatuid, aga see mind tõmbab väga ja see Wizarding World on üli äge. Tegelikult. Pean ütlema, et mulle see Fantastic Beast nagu täitsa meeldis, aga Harry Potter absoluutselt ei lähe. See on okei. Mulle isegi ühtegi Harry Potteri mängu kunagi mänginud. Vist ei näinud, vist kunagi olen siis PlayStation 1, see esimene mäng, see on meeme täis. See, kus see PS1 Hagrid on. Ma mäletan, et kaubamaja mängumaailmas veel vist isegi jooksis. Ja see mingi telekas jooksis nii-öelda demoklip või mis iganes. See on täpselt nii palju ma tean sellest Harry Potteri videomängudest. Cool. See, ma vaatsin seda State of Play nagu täiesti, noh, mitte laivis, pärast, vaatsin täiesti läbi ja minu suurim hirm oligi see, et peaks nagu kedagi otsima, et seda koos mängida, sest noh, see muidu ei ole, kui see ei ole disainitud üksi mängimiseks, siis see ei olegi lõbus üksi mängimiseks. Ja kui nad ütlesid, et ei ole, see on single player, siis ma olin nagu kõik, I'm ready to pre-order. See näeb äge välja. Ja see on tehtud Avalanche poolt. Avalanche on need, kes tegid ju Mad Maxi ja need, kes osalesid Rage 2 arendamises selle avatud maailm, kuidas see nagu nägi välja. Et ja vaadates seda mängitavust siis seal State of Play traileris, siis see tundub nagu hea. Väga hea. Mina olen... Tundub äge, ootuses. Ootusärevus on kõrge.
Ei, aga minu jaoks ma arvan, et ka mul läks selline aasta oodatumate mängude nimekirja küll. Millagi tänavuse aasta lõpus see peaks ilmuma. PC, Playstationid, Xboxid, Switch. Xbox ka? Jah. Siis State of Play oli selline pigem reklaami. Jah, pigem, et ju siis on, või ma ei tea, saad jälle Nathan Drake'i sõrmuse panna enda tegelase sõrme. Aala nagu Diablo 3, siis ta oli kunagi fucking stupid, aga no, what you gonna do? Raha liigutab maailma. Aga jah, jääme ootama. Ootama ei pea ka seda, et millal folderit Nintendo Switchile jõuavad, sest nad tegid seda just. Nad just tegid seda, jah. Ja. Mitte küll nii, no kui me ilmselt ootasime. Mitte küll avamenüüsse, aga sinna... Tahamenüüsse. Tahamenüüsse läbulasse, seal, kus on kõige suurem pornograafia. Mina küll kasutasin seda kohe ilusti ära. Panin Mario mängud ja Pokemonid ja Zeldad ja RPG-d panin eraldi. Ah, ja Picrossid panin ka eraldi. Mul oli kõigepealt see, et kui ma lisasin need sinna, siis ma olin siuke, jess, mu avamenüü on nüüd palju kompaksem. Ei. Aga sellegi poolest... Avamenüüs ei ole seal tegelikult midagi hästi palju. See on mingi 6-7 mängu. No ikkagi see scrollimine on nagu tüütatav. Sa lähed... Vajutad vasakule ja sa oled selle All Gamesi juures. Ja siis saad kausta minna. Liiga palju. Liiga palju klikke. Oluline mäng on esimene. Välja arvad siis, kui sul on oluline mäng digi ja siis sul on kaart ka sees. Siis on teine. Ja, aga 3DS-il oli see folderite süsteem oli väga hästi tehtud. Nintendo on väga hästi tuntud selle poolest. Nad teevad nagu üks samm ette ja siis kaks sammu taha. Väga paljudes osased. Ma siia maani olen soolane Nintendo peale virtuaalkonsooli pärast, mis ei ole tulnud ja ei tulegi enam ilmselt Nintendo Switchile mitte kunagi. Ei ole mõtet loota. Ja no, 3DS-i peal ja Wii U peal pannakse kinni. Kõik poed kinni, et need mängud lihtsalt Ma oleks hea meel, ma küsisingi Majora's Maski kohta sellepärast, et ma oleks hea meelega ostnud seda. Ma tahtsin seda mängida väga ammu, aga peale emulaatorit mul ei ole muud võimalust. Osta 3DS. Ja füüsiline mäng. Ja füüsiline mäng. Mm-hmm. Noh, 3DS on see, on ju. Osta 3DS XL, siis on paremini näha. Okei. Samas pildi kvaliteet läheb veits kehvemaks, venitatakse kuidagi välja sealt. Ah, ta ei saa kehvemaks minna, kas sa oled seda Nintendo 64 peal näinud. See läheb ainult paremaks. Õnneks ei ole. No võt. Aga mul on Majora's Mask 3DS-i peal vähemas. No, kunagi võibolla. Võibolla nad teevad, arvatavasti mitte, aga võiksid teha mingit normaalsed remasterit. Vanadele mängudele. No, selles suhtes, et kuna Zelda ju 25. aastapäev siin alles hiljuti oli, et ma siiralt ootasin, et kas tuleb siis Ocarina of Time ja Majora's Mask ja mingi kollektsioon tuleb nagu sellel Super Mario see mingi kollektsioon oli. Ja sa mõtled see All-Stars. Jah, All-Stars, jah. Et midagi see jukest või siis kas või Wind Waker mis veel oli? Twilight Princess. Ja, Twilight aga neid nad väidetavalt ju tahavad jätkuvalt tuua. Kui nad, et päris need, pikalt toovad. Jah, et nagu need on ready to go, aga keegi ei ole leidnud õiget momenti neid välja kuulutada midagi siukest. No ootavad para et aega. Mida nad ootavad taaga ma ei tea siis, kui on nagu hästi suur auk. Midagi läheb pekki. Nintendo Switch Sports lükatakse edasi. Ma vaatavad, fuck! Meie system seller. Ei, nad panevad selle müüki kuu aega enne seda, kui nad Switchi e-poe kinni panevad. Täpselt. Ei tea. Igasugused veidri asja. Ühesõnaga, pange enda mängud folderisse Switchi peal. Siis on elu ilusam. Lõpetame sellega, et veel viimaseid päevi on Humble Bundles võimalik osta Stand with Ukraine kollektsiooni, mis koosneb üle 124 mingit erinevat mängu ja siin mingid raamatud on ka veel lõpus. Üle 100 mängu ühesõnaga 36-39 on saates alvestamise hetkel see
hind, millega sa selle paketti endale soetada saab. Siin on igasugused huvitud asja nagu Back 4 Blood, Metro Exodus, Spyro, Reignited Trilogy, Sunset Overdrive, Quantum Break, Fable Anniversary, Max Payne 3, Satisfactory, need on ainult siin alguses, Slade Spire. Hästi palju head huvitavad kraami, praeguseks kokku kogutud 13 miljonit. Wow. Mm-hmm. Mängud on väga head, hind on hea ja raha läheb heasse kohta ja nagu see on lihtsalt super. Ja mäletavate vaatame korra, kontrollime üle, aga ja see Itch.io varasem komplekt kogus üle 6 miljoni dollari. Okay. Mm-hmm. Päris korralikud. Me ei ole veel Humble'i oma astunud, aga vist peaks. Mul on kõik need mängud olemas. Kõik? Kahjuks. Joh, ei tee. Jeesus Kristus. No kõik, mis mind huvitasid vähemalt. Mm. Ma vaatasin selles Itch.io kollektsioonis oli mingi mäng, mida ma tassin mängida. Ma unustasin selle praeguseks ära. Tõenäoliselt ei pane seda, ei võta selt kollektsioonist ühtegi mängu, mida ma hakkan reaalselt nagu tööle panema. Aga on hea teada, et kui on vaja, siis on nad olemas. Mm. Saab osta ja saab laiali kinkida. Mm-hmm. Mul on Steamis. Wink, wink. Kui sa lähed Steami mängu leheküljele, siis sa näed, kellel sinu supradest on see wishlistis. Siis ma olen vahel nii teinud. Ma olen ühele suprale kinkinud Mafia Remasteredis. Humble Choices oli see. Mm-hmm. Ja ma ei jõudnud tookord ära oodata, siis nüüd ma ostsin ja tegin läbi, aga nüüd mul on lisakood. Ja kui sa nagu kui ostad Humble'is seda bundle'it ära, siis money goes to a good cause, aga siis sa saad veel jagada häid asju oma sõpradele ja saad nagu midagi oma raha eest ka. Tegelikult vaatasin seda bundle'it ka, mis see Ukraina toetuseks on. See on 36 euro eest on ikka tegelikult seal väga palju head kraami. Kuna mul seal päris mitmeid asju ei olnud ka, et siis ütleks niimoodi, et isegi tasuks. No võt siis. Jah, ostke mängu, toetage Ukrainat. Mm-hmm. Ja nii lihtne see ongi. Kui kuulate saadet peale seda, kui see pakett on müügilt kadunud, siis toetage Ukrainat mingil muul viisil. Neid toetamisviis on hetkel väga palju. Jah, neid on retsilt. Mm-hmm. Ja palun ärge küsige, et inimestelt, kes on just Eestisse jõudnud, et millal loodate kodumaale naasta? Mm. Ma lugesin, väga kohat. Ma ei ole vaadanud seda saadet, aga ma lugesin, keegi kirjeldas, et viimane UV faktor, seal räägiti, kuidas kuskile pagulaskeskustes on helistatud, mingid mehed on helistanud ja esitanud nagu sellised nõudmised. Ma olen nõus võtma endale nagu põgeniku, kes on selline naise puhul. Nii et what the fuck, mehed? What the fuck? Jah. Need olid uudised. Võimas. Fantastiline. Räägi, kuidas sulle Batman meeldis? Batman oli reigelt hea. Ütleme niimoodi, et ma läksin sinna pigem selliste nagu kahtlevate ootustega. Sest noh, nii palju, kui ma mul nagu silma ei mingid arvustused, et enne veel, rääkides Batmanist, Rocksteady lükkas Suicide Squadi mängu ametlikult 2023. aasta kevadesse. Okay. Jätka palun. Ja, ühesõnaga, et arvustused olid pigem siuksed nagu kohati ebalevad, et nagu on ja ei ole kah, aga minu jaoks nagu, kui film ära lõppes, ma olin siuke, et fuck, see on parim Batman, mida ma olen näinud. Ja siia maani on see emotsioon olemas, et see mulle meeldis isegi rohkem kui Nolan jumad. Mm. Et kuidagi ta oli väga siukse nagu Jokeri vaibiga, mis see Joaquin Phoenixiga oli, et siuke tõsine, väga nagu ongi morbiidne ja siuke kuidagi nagu see annab seda Batmani vaibi, annab nagu edasi või seda sünged Gothami seda olustikku seal, et küsin spoiler. Mm-hmm. Kas Bruce'i vanemad saavad alguses surma? Ei. What the fuck? See osa on sealt ära jätud. Sit film, 30. See, kui me eksi, siis selle filmi alguseks on Bruce olnud 2 või 3 aastat juba, nii öelda, Batman. Mm. Ja. See on hea. Et seal põhimõtteliselt jah, film algab
hoopis teisiti. Ma olin ka siuke, et okei, okay, here we go again. Filmi et Bruce jälle elab üle seda, kuidas vanemad surmas. Nii, nüüd nad tulevad seal kinost välja, nad lähevad sinna kõrval tänavasse, keegi tulistab, pärli kee läheb jälle katki. Aga seal oli see, et kuna Alfredit mängib see näitle, kes tegi Smeagolile sõrmust isandas hääl näitlemist. Andy Serkis. Jah. Siis mul oli... Siis mul oli see tunne filmi ajal, et oleks tahtnud, et my precious. Sa pead silmas seda näitle, et kes mängis Affide planeedis. Affi. No, ma ei tea. Ma ei ole vist Affide planeeti näitle. Vist. No, jah, ühesõnaga. See. Ja siis muidugi see, mis mustama saatesse ka läheb ilmselt. See mõte käib. Yeah. selle jaoks peate kuulema musta saadet. Yeah. Teil on jõhkralt aega sellepärast, et must saade on väga pika vinnaga võrreldes päris saatega. Last praevad suvel. Pool aastat saate. Hiljem saavad kõik teada, et seda alla mõtleski, kui ta rääkis sellest. Oi, blin. Ja, aga peale filmi tekis küll see emotsioon, et kui see 4K Blu-ray välja tuleb, et siis ma kindlasti tahan seda. Või siis tahan kas või teist korda seda uuesti vaatama minna. Peaks ka lõpuks vaatama ära selle. See ei ole vaadanud. Pressi linastus oli täpselt sel nädalal, kui ma jäin korontsi. Ah, sa. Ja siis oli kõik. Siis oli, tengid, siis ma passin kodu, siis kui nagu koron ära lõppes, siis oli juba muud asjad ja nii ta on läinud, et ei ole seda õiget hetke veel tulnud. Peaks minema. Ja kindlasti. Peaks võtma selle õhtuga. Me vaatasime Jokerit 2 päeva ennem, kui me läksime Batmanit vaatama, sest mina otsin täpselt sama sellest filmist, et see on nagu see trailerid, mulle lõpuks trailer meeldis rohkem kui film ise. Sest traileris olid need momentid, mida ma tahtingi näha, et kus ta on nagu hull rohkem kui nagu siuke kaootiline vaata. Mm-hmm. Sa mõtled, et ta Joker siis? Batman. Batman, okei. Okay. Yeah, Batmani traileris on täpselt see, mida ma tahtsin näha, kuidas kõik Gothami pätid on debiilikud, ei oska kureti näkku sihtida, lihtsalt lasevad siia. Sa näed, et kuuli kindel, ei, äkki ma lasen veel paar kureti salve tühjaks. Mulle meeldis see, et nagu mingis mõttes Batman oli nagu realistlikumaks tehtud, sest kui tavaliselt Batmani filmis on see, et kui ta hüppab kuskilt katuselt alla, siis ta lihtsalt keebiga langeb alla, eks? Aga seal ta reaalselt oli see mingi see õhusuit, et tal oli see kaenlal need jalge vahel oli see asi ja siis langevarjuga pidurdas enda hoogu. Pidurdas. Ja. Nice! Ja, seal on siuke väga ouch moment ka, on. Kui ta langeb. See film on see algus, see alguse nii-öelda intro, see oli kõva, see oli väga kõva ja see mulle meeldis. Kus juures alguses ma mõtlesin, et see kes maha koksatakse, et see on Bruce isa. Ja ma mõtlesin, et võibolla on ta midagi ümber teinud, aga siis selgus, ei, nad lähenesid sellele algusele väga teisid. Spoiler. Spoiler. By way spoiler. Aga jah, selles suhtes, et isegi kas traileris see Riddler oli ka välja toodud või on? Vist mitte minu mõelest, sa nägid esimest korda ikka mingiltel promopiltidel seda kõrreti ma groteskset kimp outfiti, mis tal on. ma ei saanud selles suhtes sääses mind kohati nagu nii naerma, aga samas ta oli nagu siuke väga psühhopaat ka seal ikkagi, et isenest oli jah, nagu hästi oli tehtud, et need karakterid olid kuidagi ägedad. Tuus, ootan huviga. Mine vaata, see 3 tundi oli, ma mõtlesin, et see 3 tundi on nagu siuke, et hakkad nihelema seal niimoodi vahepeale, siis see oligi see, et 3 tundi tiksus täis, ma olin siuke, juba läbi või? Võt siis. Aga kutsume saateks kõik, kes kuulavad seda neljapäeval enne õhtud, siis tõenäoliselt võite näha mind ka puhata ja mängida saates. Kes kuulab seda hiljem, siis see video on nii või naa nende YouTube kanalil ja podcast audioversioon ka kuskil mujal. Nii et seal võibolla räägin teistest mängudest kui siin saates. No nii. Võiks ju. Mis mängudest sa räägid seal? Ma üritan tuunikut mängida siis äkki enne. Ja. Vähemalt. Xboxil tuli see ka, see kuridi lumelaua mäng välja.
Shredders. Igatahes, kohtume teiega juba järgmisel nädalal, siis räägin nendest siin saates. Tšau. Tšau. Tšau.